Olulusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nasesiphambili. Baphantsi koxinzelelo bexhalabile abakhweli abangathathi ntweni njengokuba inyuka amafutha ngokuhlwanje. UMzantsi Afrika uzibandakanya kwezo zakuzo kwilizwekazi Afrika uzama ukucacisa iziganeko zakutshanje zoqhankqalazo kweli kukhalazelwa abemi bamazwe angaphandle abangenazimpepha-mvume. Molweni emakhaya nanguvimba wangokuhlwanje. UMzantsi Afrika uzibandakanya kwezo zakuzo kwilizwekazi Afrika uzama ukucacisa iziganeko zakutshanje zoqhankqalazo kweli kukhalazelwa abemi bamazwe angaphandle abangenazimpepha-mvume. Umphathi wobudlelwane namazwe ehlabathi uMnumzana Ronald Lamola uthi urhulumente ucacisa ngomgaqo-nkqubo wakhe wokufudukela kweli esithi isiseko salo mgaqo-nkqubo sijolise ekuqubisaneni nemingeni yokufudukela kweli. Amanye amazwe selumkise ngokutyelela kweli. Mola uthi abasemagunyeni basebenza imini nobusuku kulungisa ukufudukela kweli okungekho mthethweni kwangaxeshanye wachememelela kwiarhente zomthetho sinyanzelisa ukuthotyelwa komthetho wokufudukela kweli. All issues that are being raised are issues that are in the white paper, and there are also issues that government has already started to take action where the president, through the State of the Nation address, announced the appointment of the process to appoint labor inspectors that are supposed to enforce the labor laws, and also the appointment of immigration officers, about 10,000 for both respectively, which is aimed to strengthen that capacity to deal with the issue of irregular migration. Some of our young ones, our brothers that are in this demonstration, they don't realize that, look, in my country, MTN, the largest revenue that MTN is getting anywhere in the world comes from Nigeria. And not only getting this, they are bringing it back to develop other economy that enables them to employ many South Africans. That is the way international economic cooperation works. Onozakuzaku beli kwelizwekazi Afrika bacacisela urhulumente ababasindlekileyo kwiinzame zokuthomalalisa izibilini. Kusenjalo umbutho iMarch and March okhokela imingcelele echasene nabemi bangaphandle abakweli ngongekho mthethweni uqhuba iphulo lawo loqhankqalazo eNanda kumantla eTheku. Iqaqoba nalabaqhankqalazi libambe umngcelele kwingingqi yaseNanda limemelela abahlali baseThekwini nengingqi ezingqongileyo kuba libaxhase. Kambeke abaququzeleli bakwamemelela amaqela ezenkolo abaxhase kweliphulo besithi asikho isizathu sokuba eli ligcwale ngabemi bangaphandle njengoko abemi bamazwe angaphandle befanele ukulungisa ingxaki abazibaleka kumazwe abo. Abaququzeleli bakwabeka ityala kurhulumente weli ngokuyeka eli lizwe libe sisibaya esivuleke genge kuye nabani na ofuna ukungena kuso. Lento ibizwa kuthiwa is a slow movement ukuthi babagumbuke umbuso sebebaningi ngaphe kwethu ukuba thina sisukumi nje bekusasa lokusaya buyozwa kuthiwa kuneqembu labantu bokufika elezepolitiki emveni kwalokho bese lidla umbuso thina sithandaze bona amazwe abo bawabulele inhlabathi umoya bahlulwa yini lezi ikila ingaka abanazo beyoyikhanda emazweni nabo alikho izwe linama illegal immigrants edlulisa eNingizimu Afrika abantu ngempela lento ikhombisa ngokusobala ukuthi asinahulumeni asinamaqembu ezepolitiki. Kananjalo iliqela imingcelele echasene nokungena kweli ngokungekho mthethweni ebanjwe ngabemi beli kwindawo ezahlukeneyo. Lilodwa ke ikhwelo elihlatywayo kurhulumente ukuba aqubisane nomba wabemi bangaphandle abangenampepha zokuba kweli. Ukanti ke ilizwe laseNigeria lilungise inqwelomoya eza kugodusa abemi balo abakweli nabafuna ukubuyela ekhaya ngenxa yoluqhankqalazo.
Ikomishoni kaMadlanga ive ngobugwenxa benzeka ngethuba kubhaqwa iziyobisi kuqoqo ezazixabisa 200 million rand ngoJuni ka-2021 KwaZulu-Natal nokwachazwa njengokungaqhelekanga nokothusayo. Le ntwenka yeziyobisi yayekamva yalahleka kwiziko lokugcinwa ePort Shepstone phantsi kweliso lentloko yokhetshe KZN uNjengele Lisitsha Sinona. Ngokwengxelo eziyobisi zaye zakhokelela kwiziganeko zokunqolotywa kwabantu abaphezulu eGauteng. Ikomishoni Chinchikhasi yaqwalasela kuqoqo nokufunyanwa kweziyobisi. Lenyewe yaba sesithatheni emva kwengxelo ezathi ndi zokunyamalala kweziyobisi ezazixabisa izigidi ezingama-200 erandi. Ezi ziyobisi zaduka ePort Shepstone kutyholwa kuba phantsi kweliso lentloko yeHawks eKZN uNjengele Sinona. Ubungqina buhambisa uthi baba khona butshijolo kwindlela esasingathwa ngayo isitshixo seziko logcino. Here, obviously, the whole process was upside down, to say the least. And it was never supposed to happen like that. So, if General Sinona had proper control over the key, he was supposed to open that safe and not provide the key to anybody under his command to go into that facility, because he will never be able to account for what transpired there. In his absence. Kuthiwa uSinona wanikisa ngesitshixo kongaphansi kwakhe ukuze afumane isampulu phofu ke ezazingadingeki ngokukaflin. This is the only matter where such samples were obtained. So I find it extremely strange why it would have been done differently now. The only conclusion I can come to is that it was never the intention to take this whole batch of exhibits to the Forensic Science Laboratory. Kwande imibuzo kunempendulo ngokuba wawukhona kusinina umkhonyovu owawuqhutywa ngempazamo ezenzeka zeza qandusela ekunyamalaleni kweziyobisi umpa uFlynn angafunanga kungena. Commissioners, that is why I've said at the inception of this portion of my evidence that I have my own strong views about what transpired here. But it need to be deduced to facts and evidence. Ikomishoni iyaqhuba. Umsingo bandayo othwaxa iphondo iGauteng uzise inqele kunye nobumanzi bemvula kwindawo ziliqela zeliphondo kubahlala abaninzi abasematyotyombeni. Le nqele yongeza unxunguphalo kwaye ukunyuka kwamaxabiso amafutha neparafini kwenza kube nzima ukuhlala ufudumele. Elijelo losasazo liye lancokola nabahlala abachaphazelekileyo eChicken Farm eSoweto. Umhlali wase-Chicken Farm eSoweto uSiviwe Mabhija uthi ukunyuka kwexabiso lepetroli kwenza nzima ukumelana nengqele. Ucela urhulumente ukuba ngenelele ekhuthaza ukunyuswa kwesibonelelo sesasa. Ngicabanga ukuthi igovernment amele iphakamise amasokisi. Icabanga ukuthi asiyi abantu abanemali kuphela mayidila ngento ezikanje. Kunabantu ukuthi abasebenza abana-next at all. For instance, ngiphila ngale 370. Then if izokhuphuka futhi kule mali abaqeda ukuyikhuphula, that means usho ukuthi ke angisaphili sengiphilela iparafini only. Usomashishini kulo mmandla nothengisa iparafini uthi nexhala lokuba ezimeko zinzima zizokuqatsela nanjengoko kulindeleke ukuba liphinde linyuke ixabiso lamafutha neparafini. Indawo yokuthengisa parafini yini after kakhulu ngoba ansakwazi ukuthenga amalita lanothe. Ngithenga 10 liter kuphelela lapha. Isithethi soncedo olukhawulezileyo kwisixeko saseGauteng uRobert Mulawudzi ubongoza abahlali basematyotyombeni ukuba basebenzise iparafini ngokukhuselekileyo ingakumbi phakathi kwabantwana. Paraffin, it can be dangerous to young kids if they consume it, so it's very important to store it in portable bottles which young kids cannot be able to open. Nanjengoko umsinga ubandayo uzinza kwiphondo iGauteng uninzi oluhluphekayo lujongene nomngeni wamaxabiso anyukayo lunethemba lokuba uncedo lakufika ngokukhawuleza ukuncedisana nemeko abazibona bekuyo. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama.
Abakhweli kwiphondo laseGauteng bathi banoxinzelelo kwaye baxhalabile njengoko kulindeleke ukuba kunyuke amaxabiso amafutha ezinzulwini zobusuku. Oku kuze emva kokuba umphathiswa wezimbiwa uGwede Mantashe ebhengeze ukuba kuza kunyuka amaxabiso ezinzulwini zobusuku namhlanje ngenxa yophazamiseko olwenzekileyo kwinkqubo yentengiso yeoli nolubangelwa lungquzulwano phakathi kweMelika ne-Iran kanye nokuba buthathaka kwerandi. Ngomso eli liza kube ligagana noqhaqhe kwixabiso lepetrol nge-R3.27 ilitha, idiesel inyuke nge-R6.19 ilitha, iparafin inyuke nge-R4.22 ilitha ze irhasi inyuke nge-R5.78 ikilogram. Abaqhubi bazityande igila ngale nkxwaleko. It's going to be very difficult. This war with Iran and America has just messed up the country, the world. It's really painful, you know. £3 something going up. How are we going to manage? Nabo ke abaqhubi bebhasi eFreystata abathulanga ngale nyewe besithi iza kuba luqinizelelo olunzinginzingi emagxeni woluntu olusale lutsala nzima kwimpilo yemihla ngemihla. If you look at our consumption of fuel, it's quite an expense from our side. Currently, when we look at our overall operating costs, they've gone up by 30%. We had then to increase fares to try and make up for that loss. Ambeke nakwisixeko sakugompo umbutho ngenzinzuzo xhasa amakhulukhulu abangathathi intweni iCambridge Youth Centre nawo ubabaze ukuchaphazeleka kwawo nanjengoko besebenzisa iparafini ukulungiselela into esiwa phansi kwempumlo. All of these are volunteer workers. The establishment is just an establishment for them. They don't pay rent, but there's no electricity, there's no running water. At the end of the day, the government need to step up and assist establishments like this by subsidizing paraffin. Lo gama iqumrhu lezoshishino eThekwini nelindlela yokudlulisa nokungenisa kurhwebelwano lweli libalule isichenge elizaba kuso eli kuthotho lwamacandelo. Multiple sectors that are actually being affected, starting with manufacturing sector, food and beverages, the agriculture sector. So many other sectors are really going to be affected in terms of price increases. Ukanti ke icandelo elijongene nezezimali zesizwe jikelele lilumkisa ngokuba ukwehliswa kwerhafu kumafutha nge-R3 likhubalo lethutyana kuqhoqeko olumandla kungoko ke kuxhalabe amashishini ahlukeneyo afana newezothutho ngekamva. Kunjalo ke imo yoMzantsi Afrika ehleli mokamokana noqoqosho nemontlalo entengantengayo kumbhono Mxesibe okukuntinga kwamaxabiso amafutha kugqejwa elingophiyo. Ukubanjwa kwenkokheli ye-National Coloured Congress nelungu lepalamente uFadel Adams kuxhomisa amehlo emva kokuvalelwa kwakhe kumzi wamalungu epalamente eKapa ze wathunyelwa KwaZulu-Natal. Ngaphambili amapolisa akhupha incwadi gunyazisa ukubanjwa kwakhe etyhola ngokuphazamisana nophando lokubulawa kwayesakuba inkokheli yolutsha lwe-ANC uSindiso Magaqa. Amapolisa atyhola ngokuba uAdams wanxibelelana nombulalo ogwetyiweyo kwisigaba esasinobuzaza kuphando lwetyala lokubulawa kukaMagaqa. Athi ziye zawela phantsi inzame zokufumana intsebenziswano kwicala lakhe. Umbutho wakhe uphakamisa inkxalabo malunga nokuthunyelwa kwakhe KwaZulu-Natal. They don't want him to appear in Cape Town because in KZN they will have the upper hand. Our concern is, because we know how the PKTT operates, is that them driving him from here to KZN, what's going to happen in between? You know, that is our concern. And why couldn't he appear here in Cape Town? Why did they have to drive him all the way there? Kwelinye icala ngethuba ethetha kwinkomfa nonondaba ngempela veki uAdams ukhanyela ukuba kukho kugwenxa wakwenzayo emile kwelokuba akukho tyala kufuneka liphendule. I haven't committed a crime. Where is the crime? Let Mkhonazi pull the constitution and show me which crime I've committed. Because this idiot, this apartheid servant, this coward doesn't understand the law. But you know what Masimola did? He gave him a job that allows him to come after anyone that is going after the corrupt policeman. Iparlamente ke nayo iphefumle ibethele lokulandelwa kweenkqubo zomthetho.
saying that they are concerned, and they are saying that it is unfortunate that this has occurred. But we need to respect that there is a due process that will unfold, and we'll be monitoring that process. Adams kulindeleke avele kwinkundla yamatyala KwaZulu Natal ngoLwesithathu. Kwindaba ze-SABC ndingumkhokeli bandla ndisepalamente. Ukanti lenkokheli ye-National Coloured Congress ekwalilungu lepalamente uFadil Adams kulindeleke ukuba ivele kwinkundla KwaZulu Natal ngomso emva kokubanjwa kwayo eKapa ngesitsholo zobuqhophololo kunye nokuba ngumqobo kwingalo yomthetho. Inani lemeko yesifo sokuchwane nenyebethu kweli liyakhula nangakumbi. Umphathiswa wezolimo John Steenhuisen udize ukuba ngoku kukho ngaphezulu kwe-1,600 lenani lesifo sokuchwane nenyebethu. uSteenhuisen uxelele unondaba epalamente ngenkqubo yokukhutshwa kwesitofu sokugonya kunye nokuthengwa kwamachiza okuqubisana nale nyewe. Umphathiswa wezolimo uJohn Steenhuisen uthi isifo i-foot and mouth disease siza kuthatha ixesha ukuba soyiswe. Amanani ezilwanyana ezichaphazelekayo ayanyuka nyanga nanyanga, kodwa umphathiswa uthi injongo yabo yokutofa umyinge wama-80 ekhulwini wezilwanyana phambi kwalonyaka uzayo iza kufezekiswa. To date, we've received 6 million doses of foot and mouth disease vaccines, with a clear roadmap for millions more to follow. By the end of May, we would have imported, during the course of the period from March to the end of May, 15 million vaccines. Given the fact that the size of the national herd is 14 million, and the fact that we obviously need to do another round of vaccination, if one looks at the timelines and the large numbers of vaccines that are now able to be accessed through our partners in Dolvet and Biogenesis Bago, we will be well on track to be able to meet our targets. Lokuphehlelelwe umgaqo-nkqubo oza kuvumela amafama atyebileyo ukuba enze izicwangciso zabo zokhuseleko lwezempilo ukulwa esi sifo. So while we're busy rolling out the national fully funded vaccination program, we know that our commercial partners need the flexibility to protect their livestock right now. Umphathiswa uthi nesicwangciso sango-2021 sokuqhobosha ukuhanjiswa kwezilwanyana eKZN siphelisiwe. And so today I'm announcing the formal lifting of the foot and mouth disease restrictions. Kwindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Inkokheli ye-MKP nowayesakuba ngumongameli welu uMnumzana Jacob Zuma ufuna ukuhlala etafuleni ancokole nomongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa. Ingxoxo zezinkokheli zingakhokelela eluxolweni. Binye kwezopolitiko kodwa ngoku bayinyoka nesele kwezopolitiko. Njengoko isitsho intetho akukho izintshabu naphakade okanye abahlobo naphakade kwezopolitiko. Okukunaphakade zinjongo zopolitiko kuphela. Ingaba bethu sibona injongo ezifanayo zopolitiko kumongameli Cyril Ramaphosa kunye nalowo wangena esihlangwini zakho ayisakuba ngumongameli uMnumzana Jacob Zuma. Ngifuna ukuthi ke ngenhlanhla ngoba ngifike ngezwe lokhu la kade ngisanda ukubonana nomongameli. Ngizoya nje kuyena ngopositive na ngelinye ilanga. Ngiyomtshela ukuthi baba akwenziwa lokho. Ngike ngahlangana nanomongameli Thanga. Sengizokwenza ngize nje ngizokhuluma na ukuthi ayenziwa lento. Ayenziwa lento nakancane. uMnumzana Ramaphosa naye kazaleli indle ekubena ngcade kwisithibe sengxoxo babonisana kwingxoxo ezopolitiko noMnumzana Zuma. Ngaphambi uzosiba jikelelwe insi uMnumzana afikile Mbalula wasikhabo komshologo isimemo sengxoxo sikasekela mongameli we-MKP uMnumzana Tony Yengeni. Wonderful engagement, and yes, tea with everyone is always welcome. I'm also willing to have tea with you and to you, Heidi, as well. Kwenye icala i-EFF ithi ikulungele ukusebenzisana ne-ANC ne-MKP. And that the ANC knows that not in the foreseeable future will they ever win elections. Never ever win elections outrightly. They are going to win elections
working together with EFF and MK. Kwezopolitiko zifana nonyaka onesiqhuma akwaziwa nangabasemfuthweni olwazi ukuba kuqhubeka ntoni ngapha kweRhaladiya nomDiyaDiya phakathi kwe-ANC ne-MKP. Musuku Benzolo. Mawahlangana naMaphilip Phumilanga basemvumani nonkanyezi nirhabulise iqikelelo lwemozulu ngokuhlanje namhlanje ke mbukeli kuyaphawuleka into okubana ngamathuba amahle ekakhulu emvula esathi siwalindele pha kwindawo zikoPilikwane kwantokazi yaduma kananjalo ke mbukeli epha kwindawo zikoMount Freko-Semeni kananjalo napha koGqeberha neCape ke mbukeli ezilindelekile pha kwindawo ezikoDR ngomso mbukeli kuyaphawuleka into okubana iyaqhubeka la mvula ixananazile pha kwindawo ezikoMbombela epha koRichards Bay nengqele ke mbukeli eqhaqhazelisa amazinyo esathi silindele pha koPulukwane okanye koDR napha koSutherland liqhubeke lithi rhwelele ngamafu epha kwindawo ezikopulukwane uSouth African Weather Service kube isilumkiswa ngokuhlwa uba singalindela iintudumo ezimandla ke mbukeli pha kwindawo ezimazantsi koPitoli kananjalo ke mbukeli pha kwintaba ezixananazile kophumleni siqhubeke ezantudumo zimandla chaphazela kakhulu ke mbukeli pha koMthatha koSutherland nakulo lonke kweli lasentshona koloni ziyaqhubeka ezantudumo ezimandla ke mbukeli zixananazile epha kaloku kwindawo ezikoThekwini neCape elimandla ke mbukeli pha kwindawo ezixananazileyo pha koBloemfontein koFreystata moya ebhudla ngamandla siwulindele napha kwindawo ezikontshona koloni nokulatyuza kwamaza ngoku ke mbukeli sawuthi sijonge apha eGauteng into okubana amaqondo bushushu amenjani pha ngu16 ke epha koPitoli kanti koSprings nakhona ke mbukeli ibe ngu15 kananjalo ke mbukeli xa siyatshila siyatshotsha sijonga pha kaloku mbukeli kwindawo ezikoLimpopo nokombukeli thande ukufudumala pha koThoyandou liphole napha koGiyani ngo27 sijonge kwakhona ke mbukeli kwelinye iphondo kuyaphaleka ke mbukeli into okubana pha koMpumalanga noko koSikhukhuza ngu30 koMbombela ibe ngu25 kanti pha koMkhonto ibe ngu18 no12 kanti namhlanje kanti ke mbukeli pha kwanto KwaZulu Natal uluntu ngu24 ibe ngu26 eRichards Bay kanti bama bengena amanqaku nayo iThekwini ngo26 kananjalo ke mbukeli pha kwiphondo laseMpuma Koloni libanda kakhulu pha kaloku koMani ngo11 kanti waqonqa ibe ngu17 emakhanda ibe ngu